Ko-arlo alang ke along hamphang asong do-an sitame bang pensi alangliphan sodak pen ingsai nangkok si nelitum ahin pen bangso channel along pen pachinilo. Lapen ke MLA akehai nangli, nangliphan nelitum nangpuji ke lapu-anlo. Sarnong-e Rongpi aphan kopi pulo nanglisi mek langno, no langno kechoklem, kopi pulo alangliphan case kipi nangkok. Nanglisi phatek kejang nangji, Sarnong-e le phatek kejang nangji kali. Lasi MLA aputhak, alangliphan kangsaiji aputhak ke pi apot ma putangte, so nangli chematha pame tu. Nangli kalili kalanglang alangliphan a-case pabontapji puke nelitum hamphang asong do-an sitame nangkroidun thekthe, nangchedon thekthe, lapen Karbi Anglong arat do-an sitame thurpak nangji. Labangso case kipi ke alangli che-withdraw vek nangji, Sarnong-e Rongpi aphan case kipi ke nelitum chekroidun thekthe. Athe alanglisi mek langno, lo langno, alanglisi choklem veksi non Sarnong-e Rongpi alangli adai alongsi karchakdunji puma, kaparchakji puma. Labang nelitum hamphang asong do-an sitame chekroidun thekthe, lapen ke nangli che-withdraw vek nangji, lapen ke Hema Longri asar atum sitame even de chekroidunde pusi pini arni labangso channel pen nelitum pachini daklo. Lasi rat pachethak nangji pulote komatlo, rat atum aphan kapachini nangji atum ke komatlo pulo tangte, lake ilitum le kapachini nangji atum kali, lake media atumsi pachini nangji. Tangte nelitum media atum aphan hanghe pulo tangte, laso nelitum pu ne jongjung pu ningje taparet ke komatlo nangkapachethang pipo. Laso alam abang ke kadokave ta chini nangji je nangli Bidya Sing Engleng chini vek nangji. Nangli le konane a-meeting along le lam ningje sita, nangli sitame madu media aphan sitame nangli hangsi, nangli lam kaningje, nangli kam keklem, kopima kapachobai ma kapachobaibe ma ahok alam kopima an tame nanglitum mai meeting along an sitame nangtum ta media aphan ke akenangsot do pusi neli puji. Tangte nelitum kachohang ahut longri krehini sar habe amei atum pen nelitum kachopha ahut, mate nelitum durapet ahut, nelitum la NE atum aphan alangli Sarnong-e Rongpi akehai aphan nelitum news ahin pen kachopha. Nangli kopi pusi alangliphan avive an akagos alo mate labangso alo kosonsi nangli kepale-ikdetlo. Lake nangli laso alo kepaleji ta nangli methang hala hedi, nangli methang nangli kengunpo pe hala nangli chu achilun an chemathadet le nangli lo pite mesenji. Athe nangli ko-ansi nangli bang lo akeme dolo. Hala nangli chemathadet ta. Nelitum ta ene nangkeningje tap kali. Lake kadokave thekprong alam pina. Lasi netum puji abang ke lalo, je nangliphan abang ke 4 tarik arnisi nangpavang toi arnisi netum kapachini chot. Lasi nangli jongsi inut MLA pulo tangte nangli ta kamatha ajakong doji pusi netum nangmatha. Seta nangli kamatha abang kopi tong kamatha peng ne lahai hui alo ke, lake media atum aphan pu alam kalilo. Nelitum songhoi aphan sitame kadokave hamphang asong Karbi Anglong dopik. Seta lapuson along ta nangli keklemdunji pu abang ke lake chokche pusi netum puji. Lasi nangli abang nelitum puji abang ke lalo je, non kevangji 4 tarik arni abang ke nangliphan bar bar nangpure lason thaklo. Nangli non kevangji 4 tarik abang ke nangli vangvek nangpo, nangli dovek nangji, jongsi nangli jongsi vangve pulote lake lata nelitum nangpu un-e, pi apotlo nangli vangve. Lata kevangve ta nangli pi apotlo kevangvedeji ke. Lake nangli methang kachephere kachetherak lo bo lake. Lasi nelitum nangpuji. Lasi nangli hala arloso ta kechokche. To nangliphan nangpure nang, nang lasta nangliphan ta nangpuvek nangji. Athe kopi pusi nangliphan nangpure nangkoklo. Athe nangli ke MLA anghoi inibom. Nangli lapuson along rat atum aphan akebe kevanji kali, nangli rat aphan lason a-ot langno abangsi paklanglo. Nangli ha assembly alongsi lam keningjedun, Karbi Anglong aphan kopisi kenangji ma, halasi kaningjedun nangji. Lasi so-arlo, alang so-arlo sitame hala so-arlo so pilo Teronpi. Laso Teronpi sitame alangli ta kechokche thitan. Lake kechokche thitan abang ke lalo, alangli ta neli pudamji abang ke lalo, alangli kopi akedure pen tong alangli la-an atovar kedamlo ne. Lasi halaso ahut, halaso arloso jongsi alangli along damlo pulo tangte, alangli kopilo halaso ahut halaso arloso aphan kamatha nangji. Nangli methang chematha nangpo ke. Nangli ke kopine akesung tong kevang ma, kopine akeboi tong kevang ma pu arjunon. Jongsi ahok neli sonson akesung dopo, ha sol so nangchethanlo pote nangli akerap si pi nangji ke. Nangli hala song deng aphan bang nangli matha dam nangne pusi neli nangpuji. Lasi chokche. Lasi non pini abang ke nelitum bang nangpupon ke lalo je. Nangli la media atum aphan abang ke madu non setame madu political party atum noi, madu organization atum noi setame, song atum an setame media atum aphan ke lapuson kelangrop ke klem nangne pusi nelitum puji. Lasi kadokave atum aphanta neli choningrilo, ilitum Karbi Anglong hamphang asong do-an atum aphanta neli choningrilo, ilitum hamphang asong do-an atum setame un-an pen abang ke itum 4 tarik arni abang ke itum chetongdun pen alangli vang haihedet pulote lake alangli la-an sose si apap kethelo. Ba alangli ne chokchedetlo pote lamthe the nangchikubirlo pulote nelitum batai batai labangso aphuthak ke nelitum ta media kedam i-edetji pu lasta alangli kechokche chikubir bir tik ke lapusi nelitum ta nangliphan ke nangpupon bompo, ako nangliphan ke an sose si nelitum nangjongponji. Lasi non abang ke kadokave ta chetongdun non kevangji, ilitum habe mate ilitum longri 12 sar habe amei atum, alanglitum kapathikpon Volongkom Aji along, ilitum kadokave hamphang asong atum an, lapente kadokave atum ta kachiniji kangtung atum an abang ke laso arni abang ke vangpetji pusi, ba vangpetpo pusi ning chethelo. কেইদিনমান আগত এজন সাংবাদিক চাৰনং-এ ৰংপি, তেখেতৰ ওপৰত যিটো মানহানি কেছ, তেখেতে কৰা মানহানি কৰিছে বুলি বিদ্যা সিং ইংলেঙে এটা কেছ দিয়ে, সেইটোৰ উপলক্ষে আপোনালোকে এটা প্ৰেছ মিট মাতিছিলে, সেই প্ৰেছ মিটৰ জৰিয়তে হয় বুলি কয়। সেইটো কি ক'ব আপুনি? এতিয়া পোনপ্ৰথমতে মই সাংবাদিকসকলক মই নমস্কাৰ জনাইছোঁ আমাৰ সংগঠনৰ পৰা। এতিয়া কথাটো হ'ল, যোনটো যোৱা দিনত যদি আমি দেখি পাইছোঁ, যোৱা দিনতে যোনটো বিদ্যা সিং ইংলেং, যোন বিধানসভা সমষ্টিৰ বিধায়ক হৈ তেওঁ যে যোনটো লজ্জিত এটা কাম কৰিছে বা শিক্ষিত সমাজক তেওঁ লজ্জিত কৰিছে, এইটোৰ ক্ষেত্ৰতে তেওঁ নাভাবি পেলাই যে তেওঁ এজন সাংবাদিক বা এজন সংবাদক যে তেওঁ যাই পেলাই এটা কেছটো যোনটো দিয়া, এইটো আমাৰ সংগঠনৰ পৰা বা জনসাধাৰণৰ মাজতো এইটো বহুত এটা দুখ লগা কথা বুলি মই ক'ম। কাৰণ যে এজন সংবাদ যদি ক'লে যে তেখেতৰ কাম কি, তেখেতৰ কাম হ'ল যে যিকোনো বিভিন্ন তথ্যসমূহ যে সংগ্ৰহ কৰি পেলাই তেওঁলোকে জনসাধাৰণৰ মাজত তেওঁলোকে উপস্থাপন কৰা, বা সংবাদৰ কাম হ'ল যে আৰ্থ সামাজিক কষ্টবোৰ বা সমস্যাবোৰৰ পৰা তেওঁলোকে কেনেকৈ যে ৰাইজৰ মাজত অৱগত কৰা, এইটো হ'ল যে সংবাদৰ কাম। কিন্তু তেখেত এজন বিধানসভা সমষ্টিৰ তেওঁ বিধায়ক হৈ পেলাই তেওঁ যে যোনটো যে নিলাজিত কামটো যোনটো কৰিছে, এইটোৰ ক্ষেত্ৰতে এতিয়া ৰাইজেতো দেখি পাইছে যে ৰাইজে এতিয়া ছ'চিয়েল মিডিয়াত যে পূৰা ভাইৰেল হৈ পৰিছে, সেইটোৰ ওপৰতে কিয় যে সেই আৰক্ষী বা আমাৰ অসম আৰক্ষীয়েও কিয় যে এইটোৰ বিষয়ত তেওঁক যে আজি এৰেষ্ট কৰা নাই বা যোনবোৰ যে এৰেষ্ট কৰিছে, এইবোৰতো হ'ল যে তাতে ইনভল্ভ থকা বুলি কোৱা হৈছে। কিন্তু যোনটো যে ভিডিঅ'টো ভাইৰেল হৈছিলে, তাতে যে স্পষ্টকৈ দেখা দিয়া হৈছে, তাতে যে এজন আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বিধানসভা সমষ্টিৰ বিধায়ক বিদ্যা সিং ইংলেং, এইটো সকলোৱে জানে। কিন্তু এতিয়াতো কথাটো হ'ল যে তেখেতক যে নধৰি পেলাই যে যোনটো এতিয়া সংবাদ বোলে যোনটো খবৰবোৰ দিয়ে বা যিমান কষ্ট, যিমান যে চুকে কোণে যিমান ঘটনাবোৰ হোৱা বা যিমানখিনি গৈ নোপোৱা বাতৰিবোৰ তেওঁলোকে আমাৰ ইয়াতে ৰাইজতে আনা বা দেখুওৱা, সেই সংবাদকে তেওঁ কেছ দিয়া, এইটো আমি কোনোমতে মানিব নোৱাৰোঁ। আৰু এইটোৰ ক্ষেত্ৰতে তেওঁ সোনকালে, যিমান সোনকালে পাৰে যে এইটো উইথড্ৰ কৰিব লাগে। কাৰণ আমাৰ এতিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতে সংবাদবোৰ থকাৰ, সাংবাদিকবোৰ থকাৰ বাবে যিমানখিনি ঘটনাবোৰ হৈছে বা যিমানখিনি চৰকাৰৰ পৰা গৈ নোপোৱা অসুবিধাবোৰ তেওঁলোকৰ সহায়তে, এতিয়া তেওঁলোকৰ সহায়তে আমি খবৰবোৰ পাই আছোঁ, হয় নহয়? কিন্তু এইটোৰ বিষয়তে মই এজ এ আমাৰ সংগঠনৰ পৰা মই সাধাৰণ সম্পাদক হিচাপতে মই যে চাৰনং-এ ৰংপিক, তেওঁ প্ৰতিষ্ঠাপক বা মুখ্য কাৰ্যবাহী আৰু নিউজ এডিটৰ হিচাপত তেখেতক ন্যায় দিব লাগে। আৰু এইটোৰ ক্ষেত্ৰত অকল আমি নহয়, যে যিমান সংগঠন আছে এইটোৰ ক্ষেত্ৰতে ওলাই আহক, ওলাই আহি পেলাই আমি তেওঁক ন্যায়ৰ বাবে আমি দাবী কৰিছোঁ। যদি এইটোৰ ক্ষেত্ৰত যদি তেওঁক এসপ্তাহ সময় দিছে, এই এসপ্তাহ সময়ত তেওঁক যে 10 কোটি টকা যোনটো দাবী কৰিছে আৰু সেই এডভকেট যোনটো নটিচখন দিয়া হৈছে, তাতে এলিনা ৰংহাংপি বুলি সেই উকিলে তেওঁক দিয়া হৈছে বুলি কৈছে। কিন্তু মই সেই উকিলক মই সুধিব খুজিছোঁ মই যে তেওঁ সেই ভিডিঅ'খন দেখিছে নে দেখা নাই, যে যোনটো ভিডিঅ'খনত যে ইয়াতে স্পষ্টকৈ কাৰ চেহেৰাখন তাতে দিয়া হৈছে, তাতে বিদ্যা সিং ইংলেঙৰ চেহেৰাটো স্পষ্টকৈ দিয়া হৈছে, কিন্তু তেখেতক দিব লগা নটিচ, তেখেতক দিব লাগিছিলে নটিচখন, কিন্তু তেখেতক নিদি পেলাই এতিয়া এজন সাংবাদিকক তেওঁ এই নটিচখন দিয়াটো এইটো আমি কোনোমতে মানিব নোৱাৰোঁ। আৰু সাংবাদিকৰ কামেই হ'ল যে তেখেতে বিভিন্ন বিভিন্ন উৎসৱৰ তথ্যবোৰ তেওঁ সংগ্ৰহ কৰি পেলাই তেওঁ যে ৰাইজৰ মাজতে তেওঁ উপস্থাপন কৰা, ৰাইজৰ মাজতে তেওঁ দুখ কষ্ট বিভিন্ন খবৰবোৰ তেওঁলোকে লৈ অনা। যদি সাংবাদিক যদি আমাৰ আজিলৈকে যদি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যদি সাংবাদিক নাথাকিলে হয়, তো আমি কোনোমতে আমাৰ যে দুখ কষ্ট এইবোৰ চুকে কোণে যিমান ৰাস্তা ঘাট বেয়া হৈছে, চুকে কোণে যিমান স্কুল ঘৰ থকাৰ পাছতো যাতে শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীবোৰ নোযোৱা, এইবোৰ আমি খবৰ আজিলৈকে পামনে? এইবোৰ খবৰ আমি সাংবাদিক যদি নাথাকিলে আমি কোনো মতে আমি শুনিবলৈ নাপালো হয়। সেইবাবে এতিয়া মই শেষত মই ক'বলৈ খুজিছোঁ মই যে চাৰ্নং এ ৰংপিক, ৰংপিক CEO, NE, North East News Focus, যে সেই CEO কে অতি সোনকালে তেওঁ সেই নটিচখন উইথড্ৰ কৰিব লাগে। উইথড্ৰ নকৰা ঠিক আমি এইটো কোনোমতে আমি চুপচাপ বহি নাথাকোঁ আৰু আমাৰ সংগঠনৰ পৰা হ'লেও আমি এইটো প্ৰতিবাদটো আমি কৰিম। Ready? Okay. তে আজি আপোনালোকে আহি বিভিন্ন ধৰণৰ সংগঠন আহি ইয়াত কিয় উপস্থিত হৈছে ডিফুৰ তাৰালাংচত? আজি আমি ইয়াতে আহিবলগীয়া কাৰণটো হ'ল যে ইয়াতে হয়, ইয়াতে আজি আমাৰ যিমানখিনি সংগঠনবোৰ লগ পোৱা হৈছে ইয়াতে, আৰু লগতে ইয়াতে সীমা লংৰি আৰু ছাৰ হাবে আমাইকে ধৰি ইয়াতে সাধাৰণ সম্পাদককে ধৰি প্ৰেচিডেণ্ট আমাৰ ইয়াতে লগ পোৱা হৈছে। ইয়াতে কাৰণটো হ'ল যে সেইটো বিধানসভা সমষ্টিৰ বিধায়কৰ তেওঁৰ যোনটো কথাখন social media viral হৈ পৰিছিল, এইটো কথা তেওঁলোকে যে প্ৰথাগত আইনৰ ধাৰাও তেওঁক বহুত দিনৰ পৰা তেওঁক নটিচো দিয়া হৈছিল যে এইবোৰ ক্ষেত্ৰতে আলোচনা কৰিবলৈ, কিন্তু তেখেতে আলোচনা নকৰি পেলাই বহুত দিনৰ পৰা তাৰিখটো দিয়া হ'ল, কিন্তু তাৰিখত দিয়াৰ পাছতো যে বিধায়কে নাহিল। নহাৰ বাবে আজি আমি সংগঠনে মিলি কিনি এইটোৰ বিষয়ত মানে কেনেকৈ যে এটা আমি সমাধান কৰি উলিয়াম বা সেই বিধায়কজন যে আহি পেলাই তেওঁৰ কথাষাৰখন দিয়ে, কথাষাৰখন যে তেওঁ দিয়ে, এইটোৰ ক্ষেত্ৰতে আজি আমি ইয়াতে সকলোৱে লগ পাইছোঁ, লগ পাইছোঁ। আৰু তাৰ পাছতে আমাৰ ইয়াতে 4 তাৰিখে তেখেতক আকৌ বকলীয়া ঘাটতে তেওঁক ডেটটো দিয়া হ'ল 4 তাৰিখ বুলি, আৰু তেতিয়া তেওঁ আহিব বুলি আমি তেওঁক আশাতে ৰাখিছোঁ। To pini kopi apotsi nelitum dak hamphang asong atum labangso pherangke athengno achotai along pen nelitum kaningje nangkok ma? Kaningje nangkok alamthe lahelo, non kevangji tarik 4 arni rong asar asar pen danglok, pinpo habe pen danglok, maja bikhoi pen danglok, alangli inut Bidya Sing Engleng arnisi arni kahenodak akam keklem labangso apotsi pini nelitum pherangke athengno nelitum ningje nangkoklo. Lasi nelitum mathadamlo, ilitum Karbi aron tame kimi angdeng do, kaheno angdeng do, kechok angdeng do, kechokche angdeng dokok pinak apot. Lasi neli nangliphan isi alam nangkachiningri asonlo tema. Lasi neli nangliphan nangkepudamji abangke, aron along ke arlengso ave, arlengthe ave isivet pinak apot. Labangsi ilitum Karbi aron hako penta ilitum aketokjir aron dokok pinak apot. Lasi labangso aron along akimi klemdet thek, kaheno klemdet thek pinak apot jo. Labangsi neli nangchiningri abangke, nangli son 12 akam chibikok, mate ingdeng 12 akam nangli chibikok voiphit pusitame, kam son 12 nangli do pusitame, labangso arni abangke ilitum hako penta ilitum Karbi aron kechokche kelile kachopakeng nangji, angdeng hoi nanglirok, adin tarik nanglirok pulote ilitum chopakeng chethan chopare chobuja nangkok. Halabangso kechokche kelile along kachethan kachopare kachobuja along kachopakeng dong, kachopakeng along ilitum habe do, pinpo do, rong asar do, rup asar do. Lasi halabangso tarik 4 arni abangke nangli son 12 akam chibikok pusitame, nangli jat akam ong son 1000 pusitame nangli nangchetongdun nangpo. Neli ahin pen lo, ilitum hamphang asong ahin pen isi nangchiningri dun abangke. Lasi habe pinpo atum rong asar rup asar pen danglok, Dilapathar pen danglok, Karbi Recho pen danglok, akeheno nangliphan jongsi angdeng angdeng nanghangbom, batai batai nangphabom, batai batai nanghangbom jongsi nangli vangve pulote mo akeheno angdeng mo nangliphan harlong tame mo nangvekdet, hormu arnam tame mo nangpudet pulote, mo nangli inut akechokche logot pen nangli purial aphan nangli chomathadam tu, lapen nangli non iphrang kevang iphan nangli chomathadam tu, athema nangli ta inut arlengso kali, nangli ta inut pirthe along kacheklangdet amonit, rat nangkachindet amonit. Lasi Karbi Anglong arat atum nangli, ilitum aphan Karbi Anglong arat akemang aphan sitame nangliphan konane a-parliament along punon, konane a-Lok Sabha along punon, nanglitum kachingki kachethandun atum pinak pinak apot. Labangso ilitum Karbi ahomaj mo non aphi tame lahai ahuni kanti abangke ilitum avedet nangji, ilitum Karbi ahomaj along ilitum mesen nangji aphan, kaita ingther-er nangji aphan. Lasi nelitum abangke nangli son krehini akam do tame lason abangke nangli nangchetongdun nangpo. Lasi mo kaheno angdeng klemdet pu abangke chokledetji. Athema ilitum Karbi akhei keme khei so pinak pinak apot jo. Labangso akhei tame ilitum ansose si ilitum ketherkluk kangtangkluk nangji aphansi neli nangliphan tame nangchoningridunlo. Athema mo horbong nangpudet, harlong nangvekdet arni lo pulote mo nangli feature along, nangli kai along mo akaheno angdeng lerok pathek mene. Kopi tong kemanji ne, lasi nangli abang sar-eng saru arleng pinak lo apot nangli chematha dam pakka tha, nangli chomunthi dam pakka tha, nangli chomunthi dam pakka, matha dam pakka pen abang le non kevangji tarik 4 arni abangke nangli vangvek nangpo. Lasi Karbi Anglong hamphang asong do-an pu tame akemis akaheno dak akeklem along akemesen kapakeng aphansi itum kachetongji pinak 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 apot jo. Lasi labangso arni abangke Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong hamphang asong do-an tame chetonglap nangji pusi nangchoningrilo. Labangso apherangke achotai pen nangpachinilo, klardak pen nangpachinilo. Pinpo habe atum tame anuttin aphan ke kedun nangpalipet un athek tahai mene. Athema kam ta dorep pinak, simat kam dorep voiphit pusitame halaso arni abangke ilitum chetongdunrep nang mate chetongdunlap nang. Son krehini akam chibikok pusitame badu hamphang asong pusitame chetongdunlap nang pusi neli ahin pen nangpachoningridunlo. Lasi la-anchotlo, kardom. Neli ahin pen choningrilo. Mane non kevangjilang arni, tarik 4 arni aphan Bidya Sing Engleng MLA abangphu aphan akangsai aphan kadokave hemphang asong do-an sitame ilitum chetongdun penang lapen Karbi Anglong solangdo arat do-an sitame ilitum kadokave cherap chetu pen chetongdun nang. La-an pen la kechokche abangphu jitu la Bidya Sing Engleng alangli abatai batai kachopha laso aputhak along kangsaiji along ta alangli nangchetongdun thekthe. Lasi non ephong kepadu kachopha along abangke alangli nahok asai ne do sitame pine arsikjit asai le do sitame alangli chibikok pen sitame alangli nahok donoi alangli nangchetongvek nangpo laso arni abangke. Lasi neli ahin pen choningrilo, kardom.